benim kafama döktü. Melek su. Sütü benim kafama döktü. Kafanı Elif. Onun içine kafanı oluğa soksana kızım. Ya pis olarak kafamı döktü. Nasıl pis oluk? Yıkayalım oluğu. Abla. Benim kafama da dök. Hasta olmazsınız dökebilirim. Ama benim kafama çok dök. Kayra. Dibine kadar. Dibine kadar oldu. Tamam gel. Döküyorum Melek'in kafasına su. Gel. Hayır. Ay olmaz. Ensesine doğru dökme Elif. Dökme ensesine diyorum. Bekle. Kayra ne yaptı abla sana? Babaannen nereden ya? Burada açıyoruz çakaklarda. Orada hoca buldu kendine işte fişne yapıyor. Melek'in kurbağa bakın. Ayı bulmuş bir tane. Anam pis olağa soktu bardağı. Kız pis diyoruz o pis. Sen niye böyle yapıyorsun Melek su? Kurbağa bakın. Ne yapıyorsun ya? Bak gidiyor bak gidiyor. Kulaklığım nereye gitti? Sen de. Al.